Við ætlum að taka áskorunni frá Össur í Ísveitunni og erum stolt af því að styrkja MND og við ætlum að skora á þrjú önnur fyrirtæki. Við ætlum að skora nágrann okkur hérna hjá MS, vin okkar hjá Ölstofunni og svo Birnu vinkonu mína hjá Íslandsbanka og félagana þar. Þannig að bara go ahead! Er ekki allir tilbúnir?